Үтүө мааны киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит Сахабыт сирэ эһиги саҥарыы интерактивнай күрэх аһаҕас эфирин көрөҕүт эһигинниин буоларын курдук ыытааччылар Айгылаан уонна Гея бииргэ буолуохпут. Бука барыгытыгар өссө үтүө киэһэ буолуохтун биһиги Геялыын оттон хас биирдии саха ыалын дьиэтигэр бу кыһын устата олох ыйыппакка эрэ ыалдьыт буолан киирдибит. Онон биһиги кытары бииргэ буоларгытыгар эһиэхэ ис сүрэхпититтэн барҕа махталы биллэрэбит. Бүгүн өрөбүл киэһэ уонна буоларын курдук Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятын телевидениетин каналыгар эһиги саҥа эрэ интерактивнай күрэх быһа эфирин көрөҕүт. Бүгүн барыта улууһун диэн интэриэһинэй буолуоҕа, онон дьэ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэммит бука барыгытын ыҥырдахпыт буолуохтун. Айгылаан эн наар хадыр манныгын гынаан дьэ. Онтон наар кэпсииргэрин үчүгэй баайынньык гыннаххына мен тугу барытын ойуулаан харахпар көрөбүн дьэ Эн буланаарым кэпсиирбитигэр да. Дьэ күнү доттор, биһит тон биллэрин курдук бүгүн буоларын курдук хоҕотох буолбатахпыт, то есть икки буолбатахпыт. Аха, саҥа ырыа өрөбүллээҕи биэриилэрин биһиэхэ манна ыытыспыттара Татьяна Чаранская, Макс Хаска, ааспыт нэдиэлэҕэ Мотоко Джессика кэлэн ыалдьыттаабыта. Оттон бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы тиийэн кэллэ. Биир эмиэ бастыҥ режиссер, продюсер, үчүгэй артыыс Евгений Пивоваров, Жамаха ыалдьыттыыр Бүгүн Аха. Женя туох хонуннаахтан тугу кэпсээтин кэлбит киһи хайаан даҕаны то хонуннаах кыракый да буоллар хонуннаах буолар дьара. Хонуннаах хонун буолна этом мин бастан туран бу кыһын устата наһаа эһэт тыгыта олорохпун наһаа баҕарбытым үсү дьон ыалдьыттар ин кэлэллэрин көрөм сыыраммын. Онтон дьэм сыырадым сыыран дьэ бүгүн баҕанаам толла. Ол курдук оттон бу хаҥарыа быйылгы хаҥарыа хүрдээн тохтоон баран иккистээн бардайы, иккис подугун барды. Хүрдээн атын Ынырыктаах үчүгэй эдэр оҕолор, үрдээн бары кыһаллаллар, бары уоттарын харахтара тыга сылдьар, кырдьык бу киэн эйгэ аттахтыахтарын, улахан сыана аллыахтарын, бэйэлэрин ааттарын-суолларын хаалларыахтарын баҕарар дии саныыр оҕолорум. Онон наһаа хайыыбын, бу хаҥарыа иккистээн тыыммытыгар үрдээн диэн долгуйабын даҕаны, үөрэбин даҕаны. Саҥарыаны чоно этэргинэн иһиттэххэ көрбүккүн буолаах. Этэр постоянно көрөбүн. Ордук кимиэхэ ыалдьаҕыный? Оттон бастатан туран, бу ыһылга именно Бэм землякпар Кеша Лебедевка лаукука дьаһдьабын. Куоластыгын инда. Куоластаам ол. Страшно. Сөп. Ото билигин биһиги хайаан даҕаны хаҥарыа буолан бараммыт саҥарыа толорооччуларын билсиэхтээхпит. Биһи кинилэри күөх экранынан ылыылларын эрэ көрөр буолахпытына биһи кинилэр хайдах хаҥаралларын, иҥэрэллэрин, тугу токкуйдуулларын, хантан төрүттээхтэрин биһи хайаан даҕаны билиэхтээхпит. Онон дьэ билигин үөрэ-көтө ырыһыттарбытын көрсөххэйиҥ. Биһиэхэ бүгүн студияҕа өрөбүллээҕи дьоро киэһэ ыалдьыттыыллар саҥарыа быйылгы кыттааччылара Дмитрий Ефремов, Юрий Гольдеров. Уонна Лара битканы Үтүө кэһэнэн уоттар уонна Үтүө кэһэннэн. Аха. Студиябытыгар эһиил уруйдаан айхаллаан көрсүү, баһаалыста киириҥ ааһыҥ. Дьиэтигэр сылдьа курдук сананыҥ. Атаххыт таҥаһын Оттон ааспыт нэдиэлэлэргэ көрдүгүт подиум маннык аһаҕас эфири. Доҕотторгут, атастаргыт кэлэн эрэ бэйэлэрин тустарынан билиһиннэрбиттэрэ, кэпсээбиттэрэ. Оттон биһиги эмиэ үгэспититтэн ырааппаппыт. Биллэрин курдук аамыстаан биһиттэн ааппытын-суолбутун кимтэн кимтэн кииннээх, хантан хааннаах, тоҕо дьарыктаах дьон буоларбыт туһунан кылгастык кэпсиэххэ. Юрий эйииттэн саҕалыыбыт. Да, кимтэн кииннээх, хантан хааннаах буолабыт эбит диир буоллаххытына мин Бүлүү өрүс улуутук устаатар Бүлүү өрүс кытылыгар турар Үөһээ Бүлүү улууһун Өргөт нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Билигин бэйэм Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үһүс курс студенабын. Вот. Оттон ити иллюзионист фокусник Алексей Гольдеров баар дии. Ити кини убайыҥ аймаҕыҥ дуу, ити көннөрөр Испанияҕа биир Ох, ити убайым. Бииргэ төрөөбүт да? Бииргэ төрөөбүт, аха. Атак майгыннаабаппыт. Оттон фокус, фокуска эн бэйэҥ сыһыаныҥ хоох. Оо, улахан. Ото Алеша миэхэ кэпсээбитэ, иҥ буллаана Алешаны үтүктэн хайыр үһүн дии. Дьарыктанар үһүн диэҕэр. Да? Холуктары иҥ көтүтэр үһүн. Алеша үтүктэн кэпсээбитэ. Хадыр Дөрү кэпсээ бары. Секретин арыйтын тутайа. Эбэтэ дьарыктана жаан. Туох быһыылаах этэ. Та араас платоктарынан эн эрэ мээнэ тек. Потокка дааны тиийбэтэхтэрэ диye курдук молодец. Сэр, биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт Дмитрий Ефремов. Дьэ, Дмитрий Ефремов иметтон көрөөччүлэр телевизорынан күөх экранынан көрөнгө сөбүлээбит, сэргээбит буолуохтаах. Дьэ, Дмитрий эмиэ кимтэн кииннээххини, хаттан хааннааххыный, хаһааҥҥыттан ыллыыгыный, тоҥо саҥарыга кыттарга хананнын чау кэнтэн ыйытыылары сөбүлүөм. Мэхалас диэн төрүттээхпин. А так кыра дахпытталлыыбын. Бэһис алтыс класста. Александр Самсонов айыы уола диэхтэрэ. Ол кэмнээттэ. Кини ырыаларын истэммин оттон улааппыт киһибин. Микрофоҥун бэҕэр тут. Кини кини ырыаларын истэн улааппыт киһибин. Холобура. Ол иһин хит ырыаҕар эмиэ Ол иһин ол иһин хит ырыабар эмиэ оҕо саас диэн ырыаны ыллаан туйан. Оччо Андрей Губин Андрей Губин, руки вверх, Иванушка Интернешнл, саҕанааҕы. Киһибин Тоққа туох сен ыйтаарыҥпыный? А саҥарыаға Тоҕо кытынна? Саҥарыаға дия. Букутта наактык баарар этим, көрөр этим, истэр этим. Оны быйыл кэлэн тон холонон көрдүм бэйэбин. Билин тугунан дьарыктанаҕыный бе? Бэйэм оттон билин аты эрген эйгэтигэр үлэлиибин. Пока хаҕа жыл кэнниттэн хаччы хамсыылык ол иһин пока олоробун. Ол иһин ыллыыгын. Ол иһин ыллыыбын. Билин чэ биһиги үһүс кыттааччыбыт бүгүҥҥү үһүс ыалдьыппыт Хоҕотох Кереку. Лара. Аха. Ыалдьыттартан Хоҕотох Кереку диэн эттибит Аха. Лара. Аха, Варвара Михайлова. Мин Иһэбил улууһуттан сылдьабын, Хоро нэһилиэгиттэн. Бэйэм Покровскайга олоробун. Онтон ыллаан хаҕалаабытым оскуола эрдэхтэн ыллыыбын, бэһис класстан. Онно бу хобби курдук сылдьар. Бу уопсайынан наһаа дьаныардаах уонна сүрэхтээх дьон диэхпин баҕарабын сэ. Бу бу хорох-хорох хатастан нэһиилэ бу куоракка айан сүрэҕэлдьээн кэлэн үлэлиир диэбит. Оттон бу Лара эптэ кэргэнин кытары Альбин Михайлов эмиэ бары бэркэ билэҕит. Кинилэр була Покровскайга олороллор. Оны күн аайы кэриэтэ да Дьокуускай куоракка кэлэннэр манык ыллыыллар, туойаллар, онутун уопсайынан бэйэлэрин эмиэ дьылларын дьыл үлэлиир, хамныыллар. Онон мин эһигини олох туора олох манык супермендер курдук көрөбүн. Покровскай куорат чупчугас курдук билим уже. Это куорат куорат дуут инне курдук. Это Покровскай куорат. Витамин гэлэн. Ырыаттан ураты тугунан дьарыктанаанылара? Мин ырыаннан ураты оҕолорбунан дьарыктанабын уонна иистэнэбин. Хас оҕолоох этигити? Үстэр. Үс оҕолоох таһа кыргыздар онно түмү оҕолорун ари улаатындар дьэ ари улаатындар ырыар тойуккар дьэ төттөрү төннөр эрэбин аха. Дьэ билигин биһи тылбытын Женя биэрэбит. Аха, та биһи бүгүн бүгүҥҥү программабытыгар киһээҥҥи биэчэрбитигэр диэби курдук. Да бу иһи бу хаҥа такка уже таккан таккан эрэр сулустар булаххат те. Онон хаһан баҕар иһи бэлэм буолуохтааххыт. Любой тохха эппиэккэ бэлэм буолуохтааххыт. Онон артыыс киһи быһыытынан онон буллаана бу киһээҕэ биһи буллаана кыракый тохтехаби тургутан көрүйүү курдук ха. Онон иһиккен билин иһиккен ишиккитин чаларда йэнтэҕин же. Иши дайылары, дайылары билэргит буолу бэккэ ырыһыттары. Дайы бөлөх. Дайы бөлөх. Ол дайы бөлөҕү билин биһиэхэ манна пародиялаан кыдырабыт. Радивер үһэ. Радивер үһэ. Э, Радивер, аа, прости. Радивер буолан хаалбыт. Радивер. Радивер уонна Али Григорьев буолаҕыт. Ча тура. Тураҕыт. Иккиэн туралар да Иккиэн, ол диэки көрөҕүт онно. Ол диэки зрителлер Көрсүн, иккис камераны дохсун, көрөбүт. ытыс тыаһынан. Иккис Дайыы камераны бөлөх. көрөбүт, ол турар камерабыт. Онно үлэлиигит дьэ билигин. Радивер уонна Э, микрофон. Радивер уонна Али Григорьев. Микрофоммут биир эрэ бар. Микрофоммут, микрофон. Хаамай уонна туоххут образкытыгар киириэхтээххит. Мээнэ буолбатах. Кинилэр курдук маны образ, ол ырыа Тара мен образыгар манна мен манна киириэхтээххит. аллараа киириэм. Мен манна аллараа киирэн эрэ көрүөм. Как зритель. Тара. Чара. Начали. А, мээнэх турбаккыт манна образка киирэ тураҕыт. Гара ханааргыкытын сонньуйуҥ ханньыйыҥ Айаххытын эрэ атаҕыт. Инне хамсана ин туруохтааххыт. Ана манна проигрыш, проигрыш уһун имаамна манна манна муннуктан не кирет ки муннуктан муннуктан кирет ама кирет Тапталга кустаран Бо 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 бо. Санаа бархалаҥа дайан Эн сыыласкар сууланан Дьиҥнээх курдук. Оргуй мин турабын Тыллары тылгыттан билэр таһаатыр. Билэҕин эйигин кысчан Бу Эрдэ Диманы ыллаппаттар. кэтэспитим быһыылаах Мин дьолум соргум таҥаратта Махтанабын аттыбар Барыгар нарын быттан Музыка мин дууһабын. умата Второй камера крупный, крупный. Кис аттыбар барыгын тапталтан астына Хара-харахтарың Да үрдээн үшөө отолох, үрдээн Ыллаан бары, ыллаан бары Биреме хаяк, биреме Киирэн Барытын ылла кайба. Үчүгэйдик киирдилэр да образтарыгар. А, то бу маннык көрдө ичи прогресс. Аха, бу, например, ырыа уһун баҕайда хааланар диэбит да. Оччоҕунда хаамаан иин икки мундуктан киирэ диэн оҥороххо сөп. Били турдахха зритель биле хылайар уже. Бу хиту атта ырыата тылым нәсте дуйньяка. Онда дальнейший яка мастер-класс. Билигин Лара. Ана Лара Дьэ курдук. Дан-дан-дан-дан. Онно Лараҕа дьэ били өссө биир эмиэнди курдук пародиялыыбыт. Аха, ырыабыт хобуут да. Чэ Лара тураҕын. Таһаамый туох бу Дай манна туран. Бу кадары инниктен иин көрөх баҕарар. Кыра, маны маны киирэн олорон көрөҕүн. Бу бу Кими да Это сюрприз. Середина, серединаки. Манна уже не то надо, он уже музган түрген, олин динамика надо. Үрдән күстә динамика. Батаққымыз ин. Онда илилер жест, жест, жест мир. Бу, барда. Айха қапсы. Диваны бағарым мен ағын диэтэ. Жас илиин, илиин, илиин үһэ, илиин үһэ барак, илиин. Бо, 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 бо. Бо, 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 бо. Или болтар. Кутуспун, сулус, сулус куда она Во, во, во. Все, спасибо. Үчүгэй. Мээнэ кыттыбатахтар эбит, бу сына буолар. Күндү көрөөчүлэрбит оттон билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт иннинэ махтанабыт эһиэхэ наһаа үчүгдүк толордугут. Хатаатылар бытылатта дии. Бу үрдээн диэн тун нет слов диye кытыгылла. Күндү оттор күрэхпит салҕанар уонна костюм нөмердербитин түргэмас ханатык кайгара. Дьэ Юрий Гольдеровка миэхэ колостер эп буоллахытына 5 15 нөмерге шоу 11 ден колосканы Көндөр нөмергитин. Сахам дьон эргитэ, мия колостаах дьоҥҥо барҕа махта буолун, түгэнэн туһан ийэлээх аҕабар ити сиэрдэбит тиэрдэбит. Билигин кылгас тохтобулга барабыт күндү көрөөччүлэрбит. Күндү көрөөччүлэрбит ровно сэттэн ар чаас буолла эһигинниин бииргэ саҥарыы интерактивнай күрэх уонна эһигинниин Евгений Пивоваров Айгылаан уонна мин Гея бииргэ олоробут. Олоробут. Таһаҥарын. Женян тоҕо банда көһөн кэлли? Ата ма ари да чугас соҕус били мааттым биһири иккиэн көстөөччүлү мин үһүс кини көстөх. Да хоох көстөҕөн хин биир хэп ону опсайна наһаа геев тигэр ин олоро хатаама месте Бу миэстэҕит Дьиннээх ыытааччылар миэстэлэр. Үүрээһин инди буолбатах. Тоҕо били ыалдьыттар киириэхтэрэ. Иккилии буолан олоруохпут диэн темаҕа. Онон олох кыырыба хабай. Ол кыырдым. Кыырдым бардым. Да, оттон Женя мен айтты итеппин баҕарабын. Айгылаан киинэҕэ инһулларга бастетеду. Айгылаан Мечтам. Мечтам да. Мечтата үһү. Оны бары миэхэ Мин Айгылааны Туох оруолугар көрдөххө ырыһыт быһыытынан үрдээн диэн кини ичи эйгэтинэн дьон күүскэ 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 сүрүлээн хайдан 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 үүнэн үүнэн норуот тапталлаах ырыһыты буоллун диэх маару. Артист быһыытынан кини быһыытынан кини хобби курдук ханнык эбит наһаа главный роль буолбакка. Кылгас тентик оруолларга онньон хөп онньон Холобур ханнык оруолга оонньуотай? Ата бу меник Тэник хоус оҕоҕо Били килиэп булан ааһан иһэр уол инди. Килиэпкэ уочарат бөҕөтө Маайа тугара кэпсии турар Серьезно баул хаамыны халтырыан баран охтон баран өйүн төрөн баран Хаатар инник оруолга иннинээти баҕанаам Ата манна олорпутун доллар бағар. Чэ, билигин айдаамытын түмүктүөх хайын күн Билигин ырыаһыттарбытын ырыаххайын дьэрэ ол курдук иккис түһүмэхтиэр билигин биһиэ кэлэллэр. Саҥары быйылгы кытталаахтара дуэт Дарианна Мигалкина уонна Егор Садовников. Уонна Намына. Көрсүөххайын оттор. Эһике манна. олорун баһаалыста үтүө киһинэн көрсөбүт бука бары. Хайа, сааспыт чугаһаата настроение хайдаҕый? Үчүгэй. Чэ доҕоттор, буоларын курдук билсиһиибитин саҕалыаххайыҥ. Дьэ ол курдук хантан дьаҕаты, тугунан дьарыктанаҕатый, тоҕо эһиэхэ куоластыахтаахтарый? Мин бэйэм Намтан сылдьабын, Нам партизана. Оттон аҕам Нам диигин да? Аҕам Уус Алдан Сырдааҕа. Бэйэм былаана СУФУга Институт естественных наук экология үөрэнэбин. Магистрант. Магистрант. Э, магистраҥын. Быйыл бүтэрэбин. Молодец. Дьэ, кыыскын эмиэ хаҥар. Мин Дарьяна Мигалкина диэммин, КВИ-тэн төрүттээхпин. Мин СУФУга төрдүс курска быйыл бүтэрэбин. Быйыл СУФУлар олох просто гастаабыт. Бары СУФУ Ота хайдах иккиэн булсаҥҥыт бу ыллаатыгыт дуэттаатыгыт. Имээнэ киһи инник ылла даҕаны тапсан ыллаабат ээ. Биһиги олааны биир судья сылдьабыт. Семен Павлович Нянов судьятыгар Арктик войска олонно уже биир сыл бирге ылыбыт ти. Отонно уол кыыс элбэҕи буолу дьэ тоҕо талан-талан бу Семен Павлович иккиэҥкитин холбоото эбэтэр эһиги бэйэҕит баһаанаҕыт ту эбэтэр оннунан ду хыдьаҕат ту эһиги кэргэнниилэргит ту. Хадар ыллы хыдьаҥыт бээтир оннук сыһыан. Былырыын барылынан көппүт дуэттан. Биир ырыаны лааппыт килбик тапталым не. Әсе клипин бар тиһиэхэ. Бар. Клиптаахыт Килбик тапталым онна Ырыабыт шөй баатталлыта. Дальше мыннык хаҥарыаҕа. Билээбиттэр аҕай, онна тоҕоте мыннык эсэ ырыа таһары кытта игин диэн ыйытыы бөҕө баар буолбута. Ота тэһи паараларгыт та диэн ыйыта хатыбыны маатын баһа. Секрет. Секрет. Суох диэбэтлэр. Ата мен хаддар мандык хайахмар намунатты мин вопрос ите. Үтө киһини намына. Үтө киһини. Хаҥарыа кэлэн кытталарон. Оны осена бу тух хылтан хоруктан хаҥарыа кытындыгыт. Ону баһаста бар дьоҥҥо кэпсиин. Мен бэйэм хатыҥнардаах, чараннардаах, хампа солкалаастардаах Чурапчыттан төрүттээхпин. Бэйэм Дьокуускай куоракка олоробун. Уонна бу саҥа ырыаҕа кыттарга бэйэм сананан именно ырыаларбын дьон киэҥ араҥаҕа билиһиннэрээри. Да. Оны наһаа шо клиптерин оҥорбуккут шөлбөх па клиптердаахыт те. Аха клиптердаах. Да. Эһиги Саҥа жылга, саҥа жылга, би тэҥҥэ жып, саҥа жылга. Саҥа жылга бииргэ үлэхэ кэлэн. Наедине со всеми деп ну то мен аны кыттыбытым Аха. Аны билигин буоллаҕына бары то көрөргүт буолуо дии тэһэҥэрыаҕа хас киһи бэҕэтин көрөҕүт дьэ. Нүөмэргитин эһи баҕарбыккыт курдук туолбут да хайдах бэҕэтин өбүлээччигит холобур мин бэйэбин көрдөхпүнэ бэйэбин тоҕор өбүлээбэппин куоласпын да иһиттэхпинэ тас көрүммүн да көрүннэхпинэ эбэһээт туоҕар маннык куһаҕан курдук э оттон эһи бэҕэтин көрөн бараҥҥыт бу нүөмэргитин астынныгыт да Мин хоох холобура. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ наһаа долгуйарым биллэр эбит. Ол иһин буллаҕына хайдах ыллыхтаахпынан ыллаатым дии санаабаппын. Өссө үчүгэйдик ыллахтааҕа. Ата ол иһин гала кэнсиэр буолар. Обычно микинээн улам о дьон инник онньуктааҕы тимин диэчү. Онон те бу кидик артист киһи хаһан да баҕаан аады туолбат, hem bir өссө көннөрүнүөн маҕар, өссө хайдыан Өссө маҕар. шөйкөнөн. Бу наһаа үчүгэй. Отой кылаан бэҕэн хөбүлээччигин да. Холобур һэн кэлин бэҕэн көрөҕүн иин дьэ. Онно көрөргөр игин Ох, как я хотела. Неужели ты меня? Нет, хо, хандааны бестумаппын. Аха, бу мин мандык мин биир ыйтыыны берем баһаста. То мин кинилэргэ бээлэрин нөмерден нөмө эппеттэтиннэр. Тохтоон, аха, аты питехтер ол мен сибир ыйтыылаахпын. Аха, саҥары диэн оттон бу популяризация диэн буолар. Ити артыстары дьон телевизорынан көрөн билиэхтээх иин деп. Эһигини улуссаҕа эгин общественный миэстэлэргэ усаны бу үөрэххитигэр да буоллун игин төһө билэр буолуулары телевизорынан көрөннөр диэн ыйытыах баарым. Антон в этом плане пока хохпахах тиһиним, а так Инстаграмҥа наһаа элбэх подписчиктанным эгин Билигин кыһын буолан биллибэтэ. Эйиэхэ биллэр да. Кыһын буолан дьэ шубалай ылы бэргэһэлээн. Ыһыахха туймаада ыһыар олох. Центральный устунан хааман истэххитинэ, оту бэйэҕит нүөмэргитин эһиги холобур намыына бэйэбин көрөн бараммын сөбүлээбэтим диэтэ холобур интэн өссө ордуктук гыныахтааҕытым дии санаата оттон эһи бэйэҕитин көрөн баран туох дии санаатыгыт холобур ити понимаешь тарыаҕытыгар буоллун күрэххэ кыттыбыт тарыаҕытыгар буоллун дьиҥнээхтии олох хин билэннэннэххит дьэ ону оннук баар курдук оҥоруохтаах дьиҥэр артыыс чэрэ Аргы Антон курдук. үчүгэйдик ханнык табыллыбатаҕа диэн онтон мин наһаа бэйэм дьиҥинэ перфекционист соҕус киһибин. Барыта болуохтаах инде курдук олен хайда эрэ Онто кырдьык оннук намына эппитин курдук аха долгуйуу эмиэ оруолун ньообут диэханыбын аха долгуйан онмонумнан хайаан иэн хайдах эрэ харахпытын кыратык биллэр буолаҕата. Егор? Биһи сүүс бырыһын үлэлии сатааппыт. Тоннукпут тиийбэтэҕэ иэхэ. Олох тиийбэт. Ким Ким тиийбэт курдук. Тоннук Тиийбэт. Ки олоҕор нар туохта тиийбэт Ото Женя. Оннук курдук бу. Эн А, то билин эми иккис бу Хаҥарыы бытыр эми то сурдахпытыр эми тургутан көрүү, тургутабыт билин. Онон билин Васяга билин кыра мастер-класс. Мен Вася билин кулгаара тиэҕэ, онон Вася биһиэхэ үтүктэн көдүрөхтөх. Эн Тоҕо ньутан? Тоҕо ньук? О, дьэ. Аха. Чара. Чара. Билин таайабыт. Вася билин хаҥарбакка та, тугуратпакка именно этинэн хаанынан. Ман хамсаныахпын Конечно. Хаҥарбаккын эрэ. Мас. Елка. Мас. Во, елка. Харыйа. Бир напарница улах. О, напарница батах именно шүді шүді көдөрдү. Ага, иши курдук. Бу уже тон хас сыл болла звезда болбута. На простой бу тахтата бу я. Бу именно ток токуйдан тиде. Аны манны гына турар болот алла. Гирландатын сулуу син руйда болот. Именно кине бу жоммо. Төбөтө хайды бу тебитте. Сайдылах ба төбөлөп. О бу хайдылах этнәҗер бу. Хайдылах мә калыстан жер. Оли хайдылах. Жаным блин бу парышкал, э парышкалар бу төбөлай бу. Парышкалар. Тара. Айка. Тара. Аны мен мессеге таккан. Ага бу онда. Ага, ну. Чара тайыктаах бу Чара. Чара. Ага. Чичах. Хелеппе. Баттаах. Чайник оргуяр. Чайник. Оргуяр чайник. Алла жес. Ге, ай, ге этне тугура көрбүккүн да хайдахта. Ге тайык байыпкин. Эн билин тайбаккын уже. Мен билгел э туохпун де. Туохтан Көрбүөччү. көрбүөччү. А маны тур орту тур тур, орту тур тур Да. А маны коңса. Чабаны мына. Көрдүгүн. Көрдү. Булчут, булчут. А, булчут. А, бу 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 ыстапаган барыга. Бу. А, ди? А, манда келен долар да союм бу. Чара. Намына. Чара. Намына бул арида намын хаус кадар тур. Чара. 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 Валерина. Тыал тыал үрэ. Төбекки. Катын, катын. Бо катын. Хатын. Бо бу чурап чытты ханчыр. Ой катын зыраз көдүр. Мене я хотел. Ой, да, бер. Туга тех каби. Давай. Чара. О, манда били терде кап каңынан если я баллана. Ата режиссер бу та. Аны билген ырахаңна көһө. Так, өсө ырахаңга е. А? Бу билин була ырыгыты түктер, ырыгыты. Аха, эркин түктер. Ишорен ырыгы задание бердим. Аха. Көрөөччүлэр эмиэ тэҥҥэ олороҥҥу таайсыҥ. Күскә хамсан, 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 тоқ хаты хамсан ыры. Ата бу хам истирады самы бир убастыр таға хастағы ырыгы Хахада, байбаға менеп. Ох, ох. Ох, маннык канар Асколон. Бо, асколон. Асколон баҕар хайдах гынары? Асколон это манны болта это, манны. Манны бер, бо, иник бер тәдин. Ага, улар төт бал. Егор Садовника билин Чара талаан билим, көрдөрүө. билим була кинеме керен ара түктер. Чара. Чара. Да? Наһаа үөрдэ. Аха да ми? Актерскай бар болуктаах. Ча. Кача. Наар инник кыралар да. Ый кыһа да. Бо! Маннык кылар да. Алга тайды. Так, кадыр долгияры. Мане дер бир нар кадыр долгиемне. Ол ядыр умна ки тукте Ким жакабы? Ху жеми долгияры мин. Да мин еп Э, сен наһаа долгуйум. Атыны хибигин эр тухайда. Охо, чара. Варида. Эми мандык. Ой, тайдым, тайдым. Хаар түһэрэ. О, мен аридна тугы сыха ос бирдим малатын хагырханы бирдим ду. Чара. Аскалари. Бу улаанта ми сольный концерт баатын оҥоро. Далаана. О биир эми уайбыт, кен туттар уайбыт, Аа, эр киһи. орбита, орбита, эн орбита. Байбал хэмэнэп. Байбаға менеп. Бо, бай бай мен. Ата миэхэ тара. Хайа. Так. Киркоров. Ким деген? Тимур Родригес. Ээ, хо. Истолар. Тара режиссер бит этер, манан күндү доҕоттор манан Бу ити наһаа режиссер кутталлаах. Аха. Хайда кынан. Ола киир киир, аха күлүккэ турар үһү. Хайда Бу кини кини ла рехет кини лабата ыллаабат кини ээ. бүдүүшэ биһин ибитинэ манна мин инне Жестко кэлэн Джессика барбыта. диэн. Именно кини олох Жестко Джессика индир. киһээҥи Бо бо матако. Бо бо матако. Хатаан үтүктүбэтим. Аха, чэ отто билигин кэлин ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт, уонна то билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт. Тохтобулга барыахпыт иннэ эһиэхэ өстүгүн махталбытын Нүөмэрдэргитин? билэбит, нүөмэрдэрбитин билиэххэйиҥ. Бес бес хэтте диэн нөмерге шоу сүрбө үс. Аха, эйиэнэ? Биэһин биэс сэттэн хэттэ номерга шоу хүрбэ бир. Хүрбэ бир. Бары Эдэмин боларай. хүрбэ бир. Махтал ситиһиилэри баҕарабыт. Бу кэннэ көрсүөхпүт. Үтүө киэһэнэн саха НВК-саханы көрөөччүлэр саҥа ырыаны истээч. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн диэххэ. Өссө төгүл үтүө киэһэнэн кимибит хойутаан кэлбит буоллаҕына, кимибит аһан астаан кэлбит буоллаҕына, өссө төгүл үтүө киэһэнэн саҥа ырыа дальше баран иһэр, илии хоту баран иһэр. Дальше. Ото билигин биһиги түмүктэри билэбит. Ол эбэтэр бука бары ырыаһыттар, толорооччулар, ону тэҥэ күрэххэ ыалдьааччылар бары бу түгэни күүтэн олорор буолуохтаахтар. Онон дьэ билигин биһиги кыайыылаахтары билигиннэриэхпит иннинэ күрэхтэн хомойуох иһин ким туораабытын билиэхпит. Биһиэхэ нэдиэлэ ахсын ырыһыттар Тохтоппоккун да. күрэхтэн туорууллар, тохтоппутун мин онну. Аха, ону бу көрөн олоробун ким күрэхтэн туораабытын. Күн доҕоттор болҕойуҥ. Бу 5 нэдиэлэ буолла, саҥа ырыабыт көстүбүтэ. 5 нэдиэлэ куоластааһын түмүгүнэн 704 куолаһы ылан күрэхтэн Анна Павлова туоруур. Аха, Анна Павлова күрэхтэн туоруур. Онтон түһөрүөхтаах, үннү ходуурахтаах. Биэс нэдиэлэни быһа түһүн биир күөх экран хаха хэригэр хаха хэрин олохтоох. Анаха туоруур инньэмэ бу конкурстан тур. Күрэхтэн туоруур. То уопсайынан ырыаттан тойуктан кини хаһан даҕаны туораабакка дьоҥҥо сэргэҕэ бэйэтин ылбаҕай ырыаларын билэхтии сылдьыа диэн олуһун эрэнэбит уонна гала кэнсиэргэ син биир Анна Павлова баар буолуоҕа диэн этэбит. Сөп. Онтон Чэ, онно билигин лидердарбытыгар кииртэхпит. Үһүс миэстэ. Ол курдук үһүс миэстэ диэн бронза туохха барытыгар үһүс миэстэ олох ол аата кини инникилиир күөннээх булаайыбыт да. Дьэ ол курдук Мин ханыахпар үһүс миэстэ диэн иккис миэстэттээҕэр өссө ордук курдук. Тоҕо да? Үһүс диэн хотя бы аата үһүс ээ. Ото иккис буолан бар, уу дьэ кыранан бастаабатпын диэн туох баай булааччы. Ол иһин Ааспыт нэдиэлэҕэ бу иккис миэстэ эбит. Бу сырыыга 1223 куолаһа киллэрбит биир нэдиэлэ устата уонна үһүс миэстэ буолла. Кэрэ да киэһээ диэн ырыаннан уол сомоҕо куоластыыр нүөмэргэ сэттэ. Онон уол сомоҕо ырыатын көрүөххэйиҥ эрэ. Пожалуйста. Үһүс миэстэ. Аналым баҕаран буолуон айтарам мын ыйытабын эппиэтте эппиэтте Санаргыр мунчаарар күммүн инники кэлэр кэскилбинэн түсте эн түсте Тапталбын эйэҕэ диэм ырабын ылыам Күөрэгэй чыычахпар холоммон Күн тыгар сардаҥатын мин сабардаан ылыам Бэлэхтиэм эйиэхэ доҕоруом Тапталбын эйиэхэ диэм ырыабын ылыам Күөрэгэй чыычаахпар холоммон Күн тыгар сардаҥатын мин сабардаан ылыам Бэлэхтиэм эйиэхэ доҕоруом Бэлэхтиэм эйиэхэ доҕоруом Бэлэхтиэм эйиэхэ доҕоруом диэн үрдээн дүн үчү наһаа талааннаах оҕо иши колледж культура оҕото мааҕын була бары сууфулар да сууфун соһуйдум хата бу колледж культураттан агикиттан именно культура эйгэтиттэн оҕолор суохтар эбит туйан бу баар эбит бу үрдээн дьорукка хит ырыалар ыллыыр бэлэхтиэм эйиэхэ доҕоруом диэн Аны көрөөччүлэр битиэр ханатаабыт ити тоҕо урукку ырыалар хаҥа ырыа диэн ааттаах уонна тоҕо урукку хит ырыалар көстөллөрү диир эбит буоллаххытына биһиги бу толорооччулар араас өттүттэн көрдөрөбүт. Холобур, наар биир хаҥа ырыаны ыллаатахтарына куоластара онон эрэ биллэр буоллаа дии. Ол иһин урукку хит ырыаны эмиэ толороллор. Эрэ эйигин ырыаһыт эбиккин урукку хит ырыаны толор диэтэхтэ ханнык ырыаны таллыҥ этэ Женя? Отон уойба осколону ылымыта. Ханныгын? Сүдү тыллары сүммэртэн ыламмын күн ту. Просто гастым это да. Ити тоҕо Олох жестко костюм индиктер эбит олох сахалыйын. А темир им оҥостом эбит олох. Кэрэ да киэһэ диэн ырыаны биллэрэн баран тоҕо ити ырыаны холбоотугут дии саныыр буоллаххытына күн ыйытыылаах буоллаххытына ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги хит ырыаларын көрбүппүт ол иһин бу билигин көрдөрөбүтүгэр эмиэ биһиги хит ырыалары көрдөрөбүт. Дьэрэ билигин буолла биһиги иккис миэстэҕэ киириэххэйин. Уол сомоҕолуун Snow Voice бөлөх миэстэтин атастаспыттар эбит. Ол курдук ааспыт нэдиэлэҕэ Snow Voice бөлөх үһүс миэстэ буоллаҕына билигин иккис миэстэҕэ тахсан биэрдэ. 1252 куолаһы уолаттар ылбыттар уонна иккис миэстэҕэ тахсыбыттар. Уолаттары эҕэрдэлээн биэрэҕин Snow Voice бөлөх 1252 куоластаах салгыы кинилэргэ куоластыын нүөмэргит сүрбэ диэн санатыахпын баҕарабын уонна ырыаларын көрүөҕүн көрүөҕүн. Она любила кофе в обед И по утрам ее вкусный омлет Она любила жить без проблем Меня манила красотой колен Работа 24 часа И добивается всего сама Но она хитрая, словно лиса Меня манили ее глаза Меня манили ее губы Я ее встретил и замер Меня манили ее руки До скорой встречи глазами О боже, мама, мама, я схожу с ума Ее улыбка, мама, кругом голова О боже, мама, мама, пьяный без вина Ее улыбка, мама, самая, самая О боже, мама, мама, я схожу с ума Ее улыбка, мама, кругом голова О боже, мама, мама, пьяный без вина Ее улыбка, мама Бу мин бу ырыаһыттары көрөн баран да, оҕолору көрөн баран, сүрдээн бу хаҥа ырыа халгына бар дии. Отта наһаа хаҥалыы тыыннаахтар, хаҥа бас диилге, şu бат хамсана хамсанан күлүллэр инде. Инник буохтахтылар, инник хайдан хайдан хайдан. Хаха ырыата айгылаан нар гидиэн бастыгын күнү айгылаан киллэрбитиэх баһа. Онтон наһаа мы тыҥааһыннаах хаамыыттан бу неделяҕа бу бастыгы месте ким бу буолду? Көдөрбөппүн, көдөрбөппүн манны жааҕыллан бүттэ. Хау неделяҕа олох хитимин быспакка, гааһын түһэрбэккэ олох сүүсүбэнэн гаастаан иһэр буола. Тутан буолар да. Аха. Ол курдук кыракый подсказка буолахпына убайа фокусник иин. Ол эбэтэр Юрий Гольдеров. Юрий Гольдеров бу бу неделяҕа бу неделяҕа кини тыһыынча 567 куолаһа ылбыт. Тыһыынча 567 куолас. Уонна бастакы миэстэ. Уонна бастакы миэстэ. Questa mia canzone inna dell'amore Te la canto adesso con il mio dolore così forte, così grande che mi trafigge cor. Ma limpido il mattino tra i campi odor di vino io ti sognavo adesso io vedo ancora lì quanto nostalgia al fresco di collina io pianga che pazzia fu andarsene poi via Ити курдук бастакы миэстэлээх Юрий Гольдеровка биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит, кини биһиэхэ ыалдьыттаан ааста. Онтон билигин биһиги түмүктэргэ киирэбит. Ол эбэтэр бука бары толорооччулар болҕойуҥ уонна көрөөччүлэрбит ким хаһыс ааспыт нэдиэлэҕэ миэстэни уонна куолаһы ылбыт эбитий? 171 куоластаах 19 миэстэ. Юлиан Семенов 178 куоластаах 16 миэстэ. Салгыы баран иһэбит уонна кэлэр кыттааччыбыт Ирина Неустроева 334 куоластаах 9 миэстэ. Дмитрий Ефремов 304 куоластаах 10 миэстэ. Кеша Лебедев Лоокуут 78 куолаһылла уонна сүрбэ үһүс миэстэҕэ сылдьар. Анна Павлова сүрбэ биэс куоластаах уонна хомойуох иһин күрэхтэн туораата. Кэлэр кыттааччыбыт Уол Сомоҕо 1223 куоластаах үһүс миэстэ. Салгыы барабыт Мария Семенова, Васильева. Мария Васильева 471 куоластаах алтыс миэстэ. Валерий Мордовской Мордовской сүрбэҕис куолас сүрбэккис миэстэ. миэстэ. Арчылаана сүрбэҕис куоластаах сүрбэ алтыс миэстэ. Самаана 132 куоластаах сүрбэһис миэстэ. Арчы Дует 345 куоластаах тарахсыс миэстэ. Василена Шарина 74 куоластаах сүрбэ төрдүс миэстэҕэ сылдьар. Аял Кириллин Күндэл 395 куоластаах сэттис миэстэ. Сатабыл Сатабыл 236 куоластаах 14 миэстэ. Сосо Томскай 170 куоластаах 16 миэстэ. Аяр Старков 175 куоластаах 17 миэстэ. Айыллаана 238 куоластаах 13 миэстэ. Snow Voice бөлөх 1252 куоластаах уонна билэрбит курдук иккис миэстэ. Намыына 1066 куоластаах уонна төрдүс миэстэ. Дарьяна Мигалкина Егор Садовников 239 куоластаахтар 12 миэстэ. Юана 561 куоластаах бэһис миэстэ. Сергей Сорокин 70 куоластаах сүрбэ бэһис миэстэ. Александр Готовцев 252 куоластаах 11 миэстэ. Кэлэр кыттааччыбыт Лара 130 куоластаах уонна сүрбэ биирис миэстэҕэ сылдьар. Александра Старостина 197 куоластаах уонна 15 миэстэ. Көрөөччүлэрбит ити курдук хас биирдии толорооччу нүөмэрдэрин биллибит, хаһыс миэстэҕэ сылдьалларын, онон салгыы куоластыыргытыгар ыҥырабыт. Олунньу хүрбэһис күнүгэр Саха академическай театрын сыанатыгар саҥа ырыа гала кэнсиэригэр бука барыгытын күүтэбит, кэтэһэбит, ыҥырабыт, кэлээриҥ, ыалдьыттаарыҥ, бастыҥдар ааттарын билээриҥ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттаабыт Евгений Пивоваров бастатан туран барҕа махталбытын Эһиэхэ махтал ыҥырбыккытыгар. Онтон күндү көрөөччүлэрбит биһигинниин өрөбүл ахсын маннык бииргэ буолаарыҥ, Бэнидиэнньиккэ ахсын киэһэ 9 чаас 15 мүнүүтэҕэ көрсүөхпүт. Көрсүөххэ давай! Анска ыҥырарын өссөйүн. Баҕар ыҥырыахпыт.